Phungni mai chanani kutung laijak, joto naidi borok. Buphang phangsani bedek bupura, yaphang bura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura. Hingke bo koita somoi rwna rwno saimanya kho. Sarini 6ta rok de rwna ma rwno na 2ta abo thik kwrwi kho. Nito sawi chwng 2ta somoi ayo tarni rwna rwnai. Nai tongdi please. Saiba bisini slai bo bara, taibo samsini rasa chasi brwi. Chamung rok bahai kisa sai khna. Chamung thumungo kunu kebengmung kwrwi. Ekdom kaham chamung no, kaham thumung no, jani separate level bed bo kunu kebengmung kwrwi. Kunu bohok rok dera. Bohok rok dera ya, baksa dera ma khna. Medical bebostha tongo. Amon bisingo medical bebostha tongo, aboni bagwi no. Je meya medical team kha. Bahai Delhi ni mamui rok khora thok. Delhi ni mamui chawi bo interest le makha. Khub kunu kebengmung nukjakya. Saiba bisini slai bo bara, taibo ma samsini. Rasa chachi brwi hani bugrarok phan naikolmani. Boro tongmani chwng boro sokphaikha, chwng sasak musuk beremni tola kwlaikha. Tini bomhai rok. Aswk Tripura phirokna bagwi belai no tongthok ma tongkha. Tabuk phungni mai chawi chwng 12ta hoite 2ta ni train kai chwng tini Tripura tini jilaikha. Bahai ma tongo jaga phaiwi Delhi rok mamui chamung rok bahai. Delhi ni mamui chamung to belai no kaham. Kunu problem to nukjakya. Kunu jwngjal rok to tongo oro phaiwi. Oro thuna phai to chanani hoite joto kisu. Thuna chanani to kunu jwngjal kwrwi, bebak no seat kaham kaham no. Chana nungna kunu jwngjal kwrwi nya bole? Kunu jwngjal kwrwi. Acha. Khe norok khatung khajan bisingno tini tei phirok nai kha khaijak. Jotono khatung khajan bisingno tini teisa Tripura chwng kiphil phinai. Phungni chamung, tamo phungni chamung wngkha bwle na? Phungni chamung. Phungni chamung tamo tamo mui rok? O, motor tongo te sobji kai o bai alu bai, bada kopi. Kwchangni mamui rok thora thoka. Thoka belai kheno. Tam mui rok bai norok nai chai tong tabuk? Tabuk chana motor, tei dakai se mui sok bai kho, sai tongo. Naisinglaidi tabuk chwng kiphilainani bagwi nogo iko kutung kutung mamui rok chalai tonglaio. Chalaimani bisingtwi chwng rail station o thangwi chwng chini malkhung kalainai. Hambai, hambai. Belai khe kaham tongkha, ma tongkha ang. Tamni hinba chwng chana nungna bagwi phaiya, chwng asol kok khai Greater Tipraland manna hinwi te chini Maharaja ni kok bai chwng phaimani. Tai chwng oro phaikha ba chaya nungya tongmaya, rail bisingo to chwng onek khai ma thuya, ma chaya, ma tukuya khai phaikha, kintu oro phai chwng taisa susto wngkha. Chwng tak mo taratari chawi chwng jani jani train kasana bagwi ready wng tongo ta. Tam uansuk je train o kai hai phuru a kosto no kosto da hin na choba na choba da? Thwi pan thakto hwnwi jan pran riwi no chini thinango chini bobiswtni bagwi Greater Tipraland chwng nango hwnwi chwng phaio, phaio. Khatung khajan bisingtwi. Khatung khajani bisingtwi no chwng phaio. Hwnkhe chini thinangni bagwi uansugwi, chini bobiswtni bagwi abo chwng uansugwi, chwng o Greater Tipraland no chwng belai khe nangsukmani kok hwnwi no chwng uansugwi phaio. Chamung rok bahai tini phungni? Tini phungni chamung to chwngno motor songwi kaham khe charikha. Kai abo baino chwng khusi, chini bohok twi khaino chwng thang mankha. Hambai kaka. Tipra amani bwsa. Buphang phangsani bedek bupura, yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura, yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, Tiprasa.